Seo agah chud go scéalta na seachtaine seo Tuairisc. Seachtain inar insealbhíoch Catherine Connolly mar an 10 huachtarán éireann. An bhharrta bhí an lámhar ag an ngáileamh agus an Ghaeilge chur i lár an éanaí aice mar sundúilte. Dúirt Connolly gur cheartún ligint don Ghaeilge bláthú agus gur chóir éisteacht leo siúd nach bhfuil wathú ach aitheantas a bheith tugadh mar Ghaeilgóirí ina dtír féin. Cuirt chuid Gaelscoil i Mbealach Lia a bhí mar chéad chunne oifigiúil ag an uachtarán nua. Dúirt príomhhead a Gaelscoil in Seachtain le Tuairisc gur an scoil buailte ag Catherine Connolly Mania agus fáilte mhór chriúil chur rimpe de cédaoin. Ar nói, dag Michael D. O'Higgins slán leis an áras ag tús na seachtaine, agus bhí písa le matú comín agan ag breanú siar ar an méid a rinne O'Higgin don teanga agus de lochta láhartha le linn a ráthéirme mar uachtarán na hÉireann. Rinneach tonchar an uachtarán nua ar an teanga a phlé mar chud gon agran is séirníd an fod Gaeilge agus rianach tuairimí freisin ar chuir chuige na rinn éidechais a líon na Gaeilge. Ag imach linn ón áras, thiúil an rialtas plantíochta nua an seachtain seo, ach tá díomá léirthe lassa agus lasmóg an Ghaeltacht faoin bhfuil leach amachán. Deir an rialtas go bhfiosfar an bhéiteach údarás na Gaeltachta róla bheith aige i dógáiltaíochta agus go ndéanfar rátas faoi chuirsaí pleanálas a Ghaeltacht, ach ba fiche seacht agan sa le bhailteafar an rátas céanna. Tá an plán cáinte ag lehéadí banú agus sin féin agus é ráta nachhfuil fís ná olbhín léirithe ag an rialtas. Tá na scéalta sin agus go leor eile Tuairisc.